martang yang mahita. Asini roha madi hamudo dami nasian di mata-mata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Oras madi hita saluhna hatani di bata di hita imana tersurat di Markus bidu ayat 24 1 ayat 27 songonoma hatani di bata. Dungi borhat ma ibana siani lahu tulua tirus jadi dibongoti mas sada jabung naing ma unang tar botoi di rohana alaidang tarbai sabuni aidang piga dan dibiki sada inaina baritana parto dinahudar doboruna gabiroma ibana marsinggang tujuruna perbi kudu inai sian bangso siro Venesia jadi dipangido ma tu ibana asa dipabali si bolisi seboruna alainin na mabangalusi luas jolo bosur akada danak aidang tama buaton si panganon ni akada danak laho madabot tu jolo ni akka biang alainin na ini mabangalusi idonian Tuhan alay do akka biang na ditoruni mejai pangalang na pinat pisik-pisikon ni akada danak gabi dido ma tu inay ala ni hatam lahu mahu nunga ruar sibuli sian burumi lahu matutu nasida muli gabi jupang sama borunay modum di purumanna dunga ruar sibulisi. Dungi borha ma Jesus muse sian luat tirus lahu tusidon sahat tano Galilea mamulu siya tonga-tonga ni luat sisap huta. Jala dibuang ma tujuluna sahalak nanengel hut mangungu dilehele ma ibana asa dia peho tangan na tusi. Jala dibuang ma ibana tunasuhi holang sian na toropi. Dijiluk koma jari-jari na tu pinggol ni halagi dungi mersiti juruma ibana lahu macama dilana lasmanai lima ibana dopak gicang marhosa gurang ma dungi dok matu ibana hefata nama dok muka ma jadi muka ma tutu perbinigian na harha manang ikut ni dilana gabiti kosma pakuling na jala di popai mana sida unang di pabuat walak alay lam dioraing lam gugu mana sida mabarita hossa jadi loang situ tu mana sida nin nama nunga dinggan salut na diban ibana gabi marbinegi do akka nanengel jala na mangungu gabi makkatai dibahin ido sahatna Urian itu hatta na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus. Somaldo saya tadok kesehatan harta yang paling berharga. Mensano in corpore sano senita marupani. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Alanido sada nama saya arga do kesehatan manang hahipason. Ala saya taruh do bahwa hahipasoni kesehatan itu adalah harta yang paling berharga. Lasadong pejabatan harta pangkat manangah hapi molonunga marsait basadok tordar sero ningum marobani. Alailah sido teida di bagasat truputon. Ternyata misi penginjilan pemberitaan misi Yesus Kristus yang paling cepat di tonga-tonga ni natoropi. Teida mah dia makadungan. Salah satu misi na luar biasa. Misi penginjilan ni ima penyembuhan. Pamalupon. Bahkan molorope parbareta nauli mulo tadok majoropani tu halak patak. Tuta pandulutara ita madurpani.
Dimulai zaman kekristenan, bahkan di hilala halak Batak ido benna taida hakabipi bah podohonot taro bahwa begitu cepat bertumbuh adalah tidak misi penyembuhan. Itu dibuat do akan penyembuhan baik penyembuhan fisik maupun penyembuhan batin. Na pinatupan ni akan penginjil manang misionaris na percubi. Buido taida dia makadonga saha porsiaw di trupu taon. Sahalak ima na kengero na toras manang ina na siyan na iguar na kengani sada ina naro siyan uta siro ponesia nin narobani. Perjuangan pergumulan ni ina buru-buru naro siyan siro ponesia. Berengot tadusi. Ima kengani sahala na toras lau mangido hamamalum tu Jesus ala marsahit borunan. Beberengot tadusi. Molo teida nak keningani jala tauji luar biasa do hapor siaon ni inai ala pola do didok Tuhan Yesus asitong na gabe taruh mulo istilah menguji bahkan didok Tuhan Yesus loas jolo busur akada danaki aidang tama buaton si panganon ni akada danak lahu manubuhon madabuhot tu jolo ni akka biang ala taida mahapor siaon ni inay ido niya Tuhan alay doho do akka biang na ditoro ni akka meja mangalang na pinapispisikon ni akka danahi alay gabi dido Tuhan Yesus matibana hatami hapor siyami nunga malum borumi dia makadonga sa hapor siyam ido salah satu na taida di bagasa turpuk taon. Salah satu ima songon ina manang buru na siyan pinisye gabi sada jami tada tuhitay. Pasaha matu Jesus ido na doon. Ternyata Jesus ima nakengani ay molotay dan nakengani dang nagabi halak Kristen ibana alay hola bibigi baritay ditadda do Jesus. Ternyata luar biasa. Jesus ibana roh jala memang sip-sip do ibana, tetapi dia tahu mertabu-tabu di mana karena ia tahu siapa dirinya. Alai ala ditada do Jesus jala guarni Jesus idun na mengubah do nama aliuk kamadumon wala do didok tu ibana ala ni hatami manuma. Napa dua kun idot tamu se ima naro nangungu do nanengel. Dinaro nangungudo nanengeli ditiki merdala Tuhan Yesus tu tahu Galilea. Dohot lama mamulus set tonga-tonga ni luat na 10 hutai. Tabereng do disinak kaningani peristiwa yang dilakukan Tuhan Yesus ima na pamalupon. Halak nanengel dohot halak nangungu. Didok Tuhan Yesus hefata ninna. Namar lapatan doi hefata terbukalah. Siani de berengot tadi amak kadonga sahapur siang. Dinaro Jesus tu dikafolis. Dibuan nama buat tujuluna sahala nangungudo nanengel. Susah dunia pernihapan di namar sahidi. Dang bui makatai, dang marbiniki. Susah pakilana, dang bui di Papua Sohana. Dang bue marsaur do dongana sadok di parsoran marsai di mana di parsoran marsai di fisik marsai di sudi mangulu ibana alai dang bui papuason na di roana irokat mangulu ibana alai dang bui marbinigi suara dongana kan ngiridui dang bui mabigi barita namasa gari majurupani songoni namasa tu itat dang buira tabayak punak gamang dotamina alai dibuan jala ditiki di nasone Roma sahalak mangguhi di rohana dibuan ma ibana tu Jesus didok ma nama butu Jesus apehon tangamu tu ibana dungi dibuat Jesus mana nengeli na ngungu tu nasuhi di nasuhi
malaking martangiang Jesus. Dang na ko pa ni ahanak ko na buni dang alay di na buni di juluk ko Jesus matangan na tu dilana tu nangungui tu nanengeli uhut mamarsitijur. Alani tawi dama ditiki mana ini Jesus didok mahepata muka ma perbinigian na jala muka mang terbuka nang songoni dilana buima makatai. Dia makadonga saha porsya. Ado natida sian baritai. Sian baritai nang idot tadi makadonga saha porsya. Molo didok bisi hata hefata terbukalah muka ma sada paretta sebenogi cangwe lahu manotas dalan akana sopol di pinggul sopol di sibak kuda nagabi mangumu jala hata ni debatado nabui mabuka hata terbuka akka nasopol nasalelingon merkiti hata debata bui manotas jala hata ni debatado hapor syataido ilo mabuka pakubasion mabuka nang akana sopol di portibion. Alani dia makadonga saha porsya na perjulo diajak turpukodo tu hita ima asahala na mga sahon na porsya tugugasan di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus. Asahalak si partangiang unang lupa majukun taha porsyai hola di bagasan hatani di batado hola di bagasan goar ni tuhata Jesus Kristus do imana kengani dapat tita hamadumon muka terbuka na mangihut imana ke ikut taha porsyai bahwa orang yang mau datang bahwa kedatangan Tuhan Yesus Kristus ke tengah dunia ini haroro ni di bataro tu portibion kedonot tado diame membongkar terbukalah harus dibongkar ima tembok-tembok femisa yang selama ini antara Yahudi, Yunani dan akalan asing tapi songon boru na sian Sirofenesia do sian imana kaningani naro sian akahala sipilibiu hala nasumana dari bata mereka datang hanya ketika mereka mendengar nama Tuhan Yesus Kristus mereka dapat percaya. Napaduahon, napatuluhon idot tado ima salah satu na dibutuhkan ima sian na toras tanggung jawab yang luar biasa. Bagaimana di masa ima na kentaringo tu tanggung jawab na toras tu yanakon. Orang tua harus bisa membawa anak-anaknya mengenal Tuhan Yesus Kristus. Jalaido natahala sosiet trupukon. Misi penginjilan i manakkan dengan no bagas misi kedatangan no balga ternyata Allah marhite kesembuhan atau hido haroroni Tuhan Yesus Kristus napa malum saita nama buka dalan dia kanang nengel dia kanang ngungu di tonga-tongannya kaparsawan na nengel di tonga-tongannya kehidupan ta naing di Tuhan Yesus Kristus marhite ran dewata terbukalah hapor siaon madoka-doka tuaon nabi noni Jesus sebonong icang tung sudi do taruli sian akka nanudana alai piga-piga sian hita saing mu sipataro hatta madok olan hita do nabi naluana nabi naturin down hapi tung sudi do akka na di bagasan parsa itu petaruli do di bareta na ulisian Jesus surat gegala Kristen ibana manang pedang tung sotara badak nyaka bilang-bilang ni hajol manodo asini rohani tu hatta di portivion tahala soma kolongna tahala soma ima asini wana naso haso atani asa dipature dipadengan dukut gulmit ningolutam tarulima hita dihatan debata nuaing ido hatani debata di iglesia kita i mahapur siam asa siaka por siatero radi hita
imawabuan sahite hola Jesus do nabuhi pamalum. Amen. Moliate mariho ali Tuhan debata marhite atam nabadie. Amen.